Pamiarsa, pikobet panglimbakang toya minum sampun ngawit kaarepin krama Denpasar. Puniki kapanggih sangkaning saba deres ngwetuang toya ring tukadé putek. Pikobet puniki akéh katampenin olih krama sané jenek ring Denpasar sisi kauh. Agengnyané saba ring galah ungkuran ngwetuang toya ring tukadé sané kaanggén pinaka air baku PDAM Kota Denpasar putek. Toya inucap macampur pasir, endut miwah material sané tiosan. Majanten kahanan air baku sakadi puniki mialangin pangolahan toya minum, sangkaning ngempedin silih tunggil terowongan pamargin toya tukad ka genah pusat pangolahan sané ngawinang kapasitas produksi dahat tedun. Kahanan puniki nangiang pikobet ring panglimbakan toya bersih majeng krama sané jenek ring Denpasar sisi kauh. Pinaka utsaha nampenin pikobet inucap, paresikan digelis kalaksanayang ring terowongan. Kaaptiang terowongan genah pamargin toya digelis bersih, mangda toya tukad sida kaolah malih. Upaya kami dalam mengatasi masalah ini, yang pertama, jelas di dalam, di produksi terutama pertama, kami melakukan penggelontoran, penggelontoran di dalam terowongan, sehingga pasir-pasir yang menyumbat terowongan itu kami angkat. Pertama memakai tenaga manual, tenaga manusia, yang kedua juga kami memakai pompa-pompa untuk penyedot pasir. Itu upaya kami di produksi, sehingga lebih cepat bisa kami berproduksi. Pinaka utsaha nampenin pikobet puniki, PDAM Denpasar sampun nabdabin pamargin distribusi saha nyiagayang mobil tangki air majeng krama sané ngarepin pikobet toya bersih. Riasa, Bali TV.